Bangladecót endila hodin net salu gorédde, ze net gínor nam óilde Starlink. E Starlink net gín becá beci speed ola oinno net ottú bari. Starlink óilde endila hodin net, ze net gín satellite or maiddome fa. Oinno net ane de de honó ekkán decór mazé submarine cable or maiddome doriya bái. E Starlink internet gín zendila gang elaka óibo goi, doriya óibo goi, far óibo goi, zeçé saá éçe faibo Starlink internet gín. E Starlink internet gín solaibólla bóli óre salor uore solongor moton ekkán filair diya foré. E góror salor uottún Starlink or tar gán loi óre góror mazé Starlink or zibá wifi box or moton asé, e box ibá mazé connect gorí dile mottor net salu ói zaibo. E salor uore ze filair gán dibo, e filair gán loi Elon Musk or satellite loi óre connect ói zaibo, signal aibo, signal or maiddome net solibo. E Starlink internet gín sailé de honikka bon gorí no faribo, zendila Bangladecór mazé urustul solil diya net bondo gorí felil, endila bondo gorí no faribo, private hísabe mikká de yótolla. E Starlink internet inor malik óilde Amerikar zibá Elon Musk asé, fitibir sobse doni manúic, e manúic gor. Bangladecór mazé e Elon Musk or Starlink internet gín salu goijjé de April or 9 tarík óite. E Starlink internet ín zendila agún muróibo goi solibo, zendila doriya óibo goi solibo. Starlink internet or filair ziyán asé, filair yían ekká córok mikká zagar mazé akac uzu asman uzu dahá zaban gorí dile mottor sola cúru dóribo. E Starlink ín salu gorédde Bangladecót zibá notun sorkar óiye, e sorkar gor maiddome salu gorér. E Starlink loi becá beci manúic ókkole, Bangladeci manúic ókkole cúbida faibo. E sorkar ówar fore manúic ókkolólla, Bangladeci manúic ókkolólla becá beci cúzuk cúbida óiye. Duniyar mazé becá beci manúic ókkole aijjó internet lot no fade endila asé. Becá beci fahariya elaka zagar mazé e submarine cable ókkol loi óre nizai no fare internet. E submarine cable ot zibá internet ane, e internet gán becá beci ocúbida tóri zagói, zeéñtte niki submarine cable siri zagói, becá beci hosto zagói, e submarine cable gín thík goitté doriyar tola. Endila gang fahari durgom elaka zagar mazé becá beci ocúbida ói zagói internet submarine cable loi nizar maiddome. E zaga gínor mazé cúbida óde Starlink internet zibá satellite or maiddome fa, e internet gán becá beci cúzuk cúbida. E Starlink internet gán salu gorédde yíanolla bóli óre Bangladecór mazé tuáñttú hondila lager comment gorí diyóre oboicco zanaiban, ar video gán share gorí óre oinno zonoré yó dekár cúzuk gorí diban.